Eh, omanye abanto omanye abanto mapema ng'aki ogotamboka barore besoti mapema. Chelsea yabunetwe Eh. eh, lakini nini hali ya mpira Mm. Eh, I think eh, egesa Chelsea te timu ya Barcelona Ndio. eh, ase amamera ne UEFA Champions League bachire ebinano bine bataranyora obobui baga- bakarwa edraw ne etimu ya Arsenal eh, bagacha bakaikorwa ne etimu ya Leeds bakarwa edraw ne etimu ya Bournemouth eh, ne rituko ase obotuko bogokera rero mbaikorwe ne etimu ya Atalanta korwa Italia eh, chigori ibere ase eyemo ase amamera ne UEFA Champions League. Ekero nare korigereria engoyi eria, etimu ya Chelsea egepindi getang'ani mbagosereti buya ekero geka egepindi gia kabere ndake omocoach Enzo Maresca agatwara pressure magega ya omogosori Charopa noenyorete nomanyete ng'a etimu ya Chelsea esisoni eye iga ensemo ya discipline babeire inse sana ang'e abagosori batano na omo banyorire chired card ase egekosi gie etimu ya Chelsea na bado ntorakora nonye first leg ase eseason. So pressure eria agasokia omogosori Moroke Charopa akamoreta Wesley Fofana oyio nere onyorete orogoma egepindi gia kabere agasoka agasoa Tosin bakagosori na omogosori Badiashile buna chi-centre back. Ekero nare korigereria echemistry gati ya omogosori Tosin Adarabioyo oyio na ba Badiashile bagosori baria sidhani kama Chelsea gekogenderera kobagosori ne mbakonye Chelsea. Ne eri eri norubago rw'amasaku. Roria omo omonto agweta korwa ande onsi. Na omorande osibeire emegoye. Eh, oria ogo yaani toko to- toko togokobogoria nonye nake. Hakuna ti hakuna defense huko so eh, walipoteza mbili moja Ndio. ase ensemo eywo ya UEFA Champions League na etimu ya Atalanta ekeene ekero kigoteba ekeene kia amang'ana second half mbarokanete koba etimu engiya. Walicheza vizuri. eh? Walicheza vizuri na wana alistahili kupata ushindi ase egosori riane mono egepindi gia kabere. Ase amatokeo ande, etimu ya Barcelona nabarabwo mbaruete magega, magega ye chigori chia Jules Kounde kobakonya kobaikoroma na Eintracht Frankfurt ya Obochirumani. Chingaki etimu ya Liverpool yaimogete na etimu ya Inter Milan imigeti gia San Siro Liverpool banyorete chipoints isato chi'eng'encho goetera ase omogoseri Dominic Szoboszlai. Nimanyete ng'a Papa Masai angalau sasa anatabasamu. Monaco ya Bofaransa mbayekorete Galatasaray ya Turkey chigori ase egori eyemo bosa, chingaki Atletico Madrid yaruete magega ime ya Netherland na koyekora etimu ya PSV Eindhoven, Union Saint Gilloise nigo yaikorete na etimu ya Olympique Marseille chigori isato ase ibere, Trabzonspor ekayekora etimu ya Slava Praha chigori isato bosa, Nero Bayern Munich ekayerwa magega na koyekora etimu ya Sporting Lisbon chigori isato ase eyemo chingaki ekaira Termati ya ikoretwe na etimu ya Olympiacos egori eyemo bosa. Eminano ebio mbigenderere obotuko bwa rero, chingaki Qarabag baragoswe na etimu ya Ajax, Villarreal bagoswe na etimu ya Copenhagen, Atletico Bilbao bagoswe na PSG, Bayer Leverkusen eyarigane Newcastle, Benfica bagoswe na Napoli, Club Brugge eyarigane etimu ya Arsenal, Ime ya Belgium, Borussia Dortmund bagoswe na etimu ya Bodo Glimt, Juventus ya Boitali bagoswe na Pafos na Real Madrid, ime ya Bohispania bayerigane etimu ya Manchester City inse borai bwaye Pep Guardiola. Naionaje hii kati ya Real Madrid na Nzito. Manchester City? Nzito sana ekero ekonyora na esegi gati ya Kylian Mbappe gati ya abagosori baria banyonsire chigori chinyinge ase eminano ebio bia UEFA Champions League. Is a young boy obwate talent na ekero okomorigereria ensemo ende Erling Haaland na na uzoefu ile ningoyia ere eratware omong'uso but ase eng'encho ndoche etimu ya Real Madrid bare nka sidhani wa kama watakubali kupoteza engoyia eye iga moja kwa moja timu zote mbiri ngonyonsi chire ndio lakini Real Madrid nabo barabue either 3-1 ama 3-2. So tusubiri tuone lakini naona mwana Arsenal hapa kuna mteremko leo. Eh, rero nabwate omweso Club Brugge Lazima atashinda Club atashinda eh, ikaya Alafu bwega. unaionaje hii hii mechi kati ya Bayer Leverkusen na Newcastle United? Ekero nkonyora Bayer Leverkusen nigo yabo y'omoerio ase amamerero iga UEFA Champions League bagoserete ne timu ya Manchester City bakayekora Man City chigori ibere bosa na barenge away Ekorokio iga aane nake ekero korigereria chitimu chi'ense ya Bochirumani, ekero bakosenda chitimu chi'erigi enene ya Bongeresa, ingwetoma chire ase ebirengo bia igoro mono sana. Naiona tu etimu ya Newcastle na etimu engiya, hiyo mechi itaishia sare tu. Draw. Na kumalizia unamuonaje unamuonaje huyu jamaa kutoka Ureno huyu anaitwa mwana Benfica na Napoli. Napoli. Benfica Eh, ekero kwenyorwa omongwana oro ni Jose Mourinho the special one. Eh, Benfica ari etimu engiya actually ekero korigereria etimu ya Benfica omopira ekogosoria eh, ni timu nzuri. Na naberegie nkorigereria etimu etogokwanera ni ya Napoli recently ase emirano biabo bia nka Serie A nonye na ase amamerero iga UEFA Champions League. Etimu eria yachagete esisori buya eh, ni kama Liverpool. Sasa hivi nkoyumba yumba ere sana. Eh, ekero nkorigereria engoyi eywo eh, ase eng'encho Benfica omo advantage eria naende namono ekero okonyora ekero ore nka eh, ngwetomore sana eh, naona Jose Mourinho the special one akipata ushindi eh, Mwana Benfica eh. taniambia kesho mwana Napoli hawezi kubali. Ule special one nimomanyete omanyete Jose Kweli. Jose Mourinho nori ogwaka Kweli. eh, roadblock ni anakufunga na arudi kudefend so Napoli mbajerigi sana batangane Labda konyosa tutakutana siku ya Ijumaa nitakukumbusha mechi kati ya Napoli na Benfica. oroche Napoli The worst inaweza kuwa pale ni draw na the best kwa Napoli itashinda Eh. Hata kama ni ushindi mfinyu sana bao cha- 1-0. acha tungoje tuone eh. Acha tusubiri vile kutaenda buna binto biraende kweli, saa sita dakika 45 twetumeranire nomotegereri tutakunjua tena. ase enchera ya bene kabisa Asante sana bwana. Akoro kwa